Batang berita malam tu, negap kuasa Kot Syariah, nagang penusah angus bepun ari individu. Kuching tuai rumah pekit antarabangsa #BorneoPickleball. 50 indu enggau anak di ward postnatal HUS nerima pemeri. Kemeratka pengelikun sekumbang pengerami Hari Raya. Mutar penanggul vandalisma. Jojo enda ngarika Sarawak ba Sukma ke-21. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Matthew Malombil deka begulai enggau kita ba Berita Nukas Bagi Iban. Ngepunka berita malam tu enggau inisiatif Opis Akim Syariah Sarawak negapka kuasa Kort Syariah nerima sukung Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Tuai Hakim Syarii Opis Hakim Syariah Sarawak Datu Awang Suhaili Lady madah, nya ulih diperati lebuh Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi bela bekunsika perambu negapka Kos Syariah ari konteks undang-undang. Ku iya, pengawa nyiri Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi nyadi Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak deka mandangka pengawa nampung agenda negapka undang-undang syariah. Objektif kita jumpa Tun tadi adalah untuk maklumkan tentang Mahkamah Syariah, di mana pelantikan hakim adalah di bawah 1 dan itu adalah objektif utama kita lah untuk memaklumkan tentang organisasi Jabatan Kehakiman Syariah Sarawak tu yang ada kaitan secara langsung dengan itu. Yang antara objektif utama itu lah. Alhamdulillah, Tun sebagai seorang yang berpengalaman dapat memberi beberapa cadangan ke arah pemerkasaan Mahkamah Syariah dalam konteks perundangan, termasuklah cadangan-cadangan penambahbaikan undang-undang, institusi kehakiman itu sendiri dari segi protokol, jawatan dan sebagainya. Dan banyak nasihat yang kita terima daripada Tun yang insyaAllah yang kita akan lanjut tindakan selepas ini bagi merealisasikan hasrat Tun sebagai seorang yang berpengalaman dan yang berlatar belakangkan undang-undang. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngatur penemuai basa ngagai Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi sereta bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi di Astana Negeri Sarawak kena Hari Empat. Datu Awang Suhaili madah baru, batang tuju penemuai nya deka madah pasal status pemadu baru Kort Syariah ke alai pengawa nyiri bala hakim endang di baruh kuasa Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi. Iya madah, randau nya mega dikena ngangauka Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi sereta Toh Puan Fauziah nyadi temuai dipebasa ba program petauliahan diatur enda lama agi. Udah nya, berita pasal ulah sedarka penusah angus patut bepun ari individu nya empu ngambi ulih nyeliah penusah angus rumah kelebih agi musin pengerami tu. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian madah, individu patut nemu chara nyaga pengelikun ke patut dipejalai enti sema penusah angus nyadi lalu ukai ngandalka raban bomba aja. It means that every one of us must take responsibility, and it's not only when the fire happen then you say, oh, how come bomba is late, how come no water and all those things. Yeah, if someone has take responsibility, we don't even worry about no water, we don't even worry about bomba is late. Of course, all those bomba is late and water, all those are infrastructures that we need to, and human resources that we need to address. But first step, immediate step is you take responsibility. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah bejadika program ngelancharka kempen pengelikun penusah angus musim pengerami Hari Raya Aidilfitri diatur Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia Negeri Sarawak di Kuching kena Hari Empat. Datuk Amar Profesor Doktor Sim ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal madah, genap individu patut nemu chara ngerara api sebedau nyerarai lalu nganguska reta tengkira sida. And why campaign in school, all those things, because during emergency, the first thing is most people panic, don't know what to do. So unless you are constantly being trained, right, and constantly being refreshed. Berindik hari nya, ia beri terima kasih ngagai Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia Negeri Sarawak keseruran ngatur kempen pengelikun sekali ke maya musim pengerami atau ke berenggat sekula. Ba pengawal kesama, Datuk Amar Profesor Doktor Sim diberi basa nyuaka sertifikat bujang berani bomba ngagai 13 ikut kemujur mutar ke penusah angus bandur sidak kerja seraya 6 ikut bujang berani bomba nak ulih ratai. Nguing ngagai berita lumba ngau main. Kuching dipilih nyadi tuai rumah Pekit Antarabangsa #BorneoPickleball ke deka diatur 9 nyentuk 12 Oktober ila. Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang, MYSED, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, nya pekit pickleball antarabangsa pemadu besai di Malaysia enggau Borneo sereta beguna endar ngagai Sarawak dikena negapka profil nalan dalam sektor lumba enggau dagang temuai lumba. The international tournament is important and relevant for Sarawak to strengthen its destination profile in sports and sports tourism. All eyes are on Sarawak this year as we host SUKMA, and therefore the International Pickleball Tournament is another strategic opportunity to show Sarawak's ability to host global sporting events as well as boost our image as a sports tourism destination. Iya bejaku munyi nya ba aum pemberita Pekit Antarabangsa #BorneoPickleball di Begunan Baitul Makmur 2 Petra Jaya kena hari 4. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang nya madah baru ari pengawa mayuh agi serakup lumba ngemansangka lumba enggau main baru di Sarawak nya ulih matak pemeranak puku baru ba perengka guna enggau infrastruktur lumba. Ku iya, ngemansang enggau ngetanka komuniti lumba Sarawak begunaka pelajar, kaul kerjasama enggau orang ngambil bagi baka ke deka dipeda ba pekit pickleball tu. Berebak enggau nya, ku iya, Perintah Sarawak deka terus naka ulih ngelakuka negeri tu nyadi nalan sektor dagang temuai lumba. Sepenyampau 50 indu enggau nembiak mit di Ward Postnatal Hospital Besai Sarawak udah nerima pemeri, kuih enggau duit raya. Pengawa nyuaka pemeri ari Serakup Pemakai enggau Kuih Sarawak nya udah dipenyadika Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah di Kuching kena hari 3. Kelimpah ari nya, program nya mega nyadi program tanggung pengawa sosial korporat CSR serakup nya ungkup komuniti ngambil meri pengaga enggau pengelantang ngagai sida ba bulan Ramadan Mubarak tu. Nengah pengawa ngaul diri ba program CSR tu mega mandangka Serakup Pemakai enggau Kuih Sarawak ke digulu indu ulih ngatur bermacam program enggau aktiviti meri pemaik enggau bisi tanggung pengawa ngagai orang ke bisi ngelingi sida. Berindik ari nya, Datuk Seri Fatimah mega ngarapka program baka nya diatur baru tahun baru ngambil nyaga pemanah kaul enggau ulah bisi tanggung pengawa ngagai komuniti. Ungkup penerang, Serakup Pemakai enggau Kuih Sarawak ditumbuh kena 3 Oktober 2003 udah entap ngelama 21 tahun enggau ngatur bermacam program sereta aktiviti di Sarawak. Raban orang Islam ke deka ngintu pengerami Hari Raya Aidilfitri dilalau seruran beratika pengelikun. Sapit Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Dato' Muhammad Razi Sita madah nya beguna endar dikena nyeliah penusah dikenggai nyadi baka penusah angus enggau bebadi. Lepas musim raya tu kita tahu lah orang rumah tolak kuih, dapur pun memang sik berhenti lah dah seminggu nak raya tu. Jadi kita jangan lalai, jangan cuai dengan penggunaan elektrik kita ataupun penggunaan dapur kita. Dan juga begitu juga dengan kita sama-sama menasihati anak-anak muda kita utamanya yang selalu gairah dengan jiwa remajanya, malam raya berlomba motosikal dan sebagainya itu, supaya jangan melakukan perkara yang sia-sia. Itu juga dengan ahli keluarga kita yang balik beraya musim perayaan ini, sama-sama kita jaga keselamatan kita. Iya bejaku munyi nya lebuh program Sejambak Kasih Aidilfitri 2024 di Dewan Kelab Melayu Kampung Nyabor kena hari 2. Berebak enggau nya, Dato' Muhammad Razi madah perintah dengan Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak melanja RM1,662,400 dikena nyediaka pemeri ngagai 16,624 penerima bantu ke ngintu Hari Raya tahun tu. Ari penyampau nya, ku iya, Kuching ngerikod 4,524 penerima, Semarahan 2,486, Serian 349, Sri Aman 734, Betong 2,216, Serikai 359, Sibu 766, Mukah 2,374, Kapit 98, Bintulu 601, Miri 967 enggau Limbang 1157. Sepenyampau 1100 penerima bantu dikangau lalu dirami bermajlis Jambak Kasih ke alai genap penerima deka nerima pemeri RM100 enggau hamper berega RM80. Dato Mohammad Razi mega minta mensia mayuh seruran ngemeranka ulah bekelimat ngena belanja kelebih agi maya ngintu hari besai. Nguyang ngagai berita di Miri, penanggul vandalisme patut diputar laban nya ngasuh penanggul bukai nyadi lalu ngeruga sosial komuniti. Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Doktor Ripin Lamat madah, vandalisme tau endar ngeruga struktur sosial enggau pengelantang komuniti dia. Jadi projek-projek itu sebenarnya sudah siap, tetapi berlakunya vandalism yang mana dirosakkan oleh individu-individu yang tidak bertanggungjawab dan ini telah menyebabkan kerugian dan juga pusat center tersebut ya, tidak dapat digunakan. Jadi ini yang amat apa mendukacitakan kita lah, yang mana kita berharap ya, pihak JKK di kawasan tersebut ataupun orang-orang parti untuk sama-sama memantau keadaan projek-projek yang telah dibina dan disiapkan. Iya berjaku munyinya bermajlis berbuka puasa begulai dengan tuai komuniti Lambir di Hotel Marriott Miri kena hari dua. Dato' Dr. Ripin madah baru yang ngarap ke Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK tau ke orang parti sama matau gaya perujia ke digaga tau ke udah tembu ngambil endak di penyatik. Datai berita ke penudi, bintang Muay Thai pengari menua Muhammad Johan Ghazali Zulfikar nak ngari ke kontijen Sarawak berpekit Lumba Malaysia Sukma ke-21 Agosto. Presiden Serakup Muay Thai Negeri Sarawak PMNS Jumaat Ibrahim madah nya ketiga atlet tampak lagi di kangau Jojo berumur 18 tahunnya lagi besi kuntria engau One Championship. Ku Jumaat ia dipadah pasal perkaranya kelab kengari ke Jojo, kelab Muay Thai rentap empai lama. Maknanya ada perjanjian dengan One Championship. Jadinya sik dapat untuk menyertai Sukma. Kerana adanya ada perjanjian, ada kontraknya. Jadi kita sik dapat memaksa kerana adanya ada kontrak yang pun. Yang ada bunyinya ngagai pemberita lebuh majlis berbuka puasa PMNS bergulai dengan media di sebuah hotel di Kuching kena hari tiga. Ungkau rekod Jojo ngau akak ya Muhammad Ilyas Zulfikar merik dua medal emas ngagai kontijen Sarawak bersukma 2022 di Kuala Lumpur. Tajap dia Jumaat andal ke Jojo nadai ngau berpekit mega dan ngeruga juluk sidak boleh ke habis nadai dua medal emas bersukma sekali tu ngau ngelempai ke pengandal ngagai tandan baru atlet baru ke Desa Bungela. Kok ia rintai nama atlet Muay Thai ke dekat ngari ke Sarawak dekat diputus pengudah ngintu Hari Raya ila. Jadi kelah milik atlet kok ia PMNS dekat ngatur Pekin Muay Thai Trophy Premier Sarawak ke diatur 24 hingga 26 Mei tu di Naim Bintulu Paragon. Nak kata dulu beli tunjuk kasih ban lemai tu bergulai dengan aku Matthew Malombil. Sepedau ngujung ke berita, aram kita sama like, share, ngau follow semua platform media UKAS, jangkau portal ukas.sarawak.gov.my, ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Pengagit nganti penatai Pekit Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 majak berasai. Aram Raya Tanah Kenyalang, kita sama beri sukung tegut ngagai pengawak ngatur Pekit Lumba engau main tu. UKAS #SaluranInformasiRakyat.